Siapa di sini yang punya masalah dengan pernapasan ya, saluran pernapasan atau batuk ya yang tak kunjung sembuh tuh, coba deh minum susu kambing Etawaku, terbuat dari 80% susu kambing bubuk dan 20% creamer nabati. Ini sudah BPOM dan tentunya tuh halal ya. Jadi aman untuk diminum setiap hari. Dapatkan harga promonya sekarang juga dengan cara klik tombol belanjanya di bawah kiri video ini.